Yuyayninchik atiyniyuq, chayrayku nuqanchik cuidana tiyan imatachus nuqanchik qhawasanchik chantapis uyarisanchik. Aska psicólogos ninku imaynata qhawasqanchikta chay kikinta ruway munanchik. Sumaqta chikllana tiyan chayrayku mana malos pensamientos hamunanpaq yuyayninchikman. Chayrayku kay libro de Segunda de Corintios capítulo 3 versículo 18 niwanchik. Chayrayku tukuy nuqayku mana velowan hina uya tapasqa, uj espejo hina Señorpaq glorianwan k'anchayku. Sapa kuti Señorpaq glorianta astawan astawan rikuchispa kayku, chaytaq Señorpaq ruwaynin, pay Espíritu. Señorninchik atiyniyuq, chayrayku pay cambiay atin kawsayniykita, churaspa munayninta sunqunchik ukhuman. Ama qunqaychu invitayta Dios Tatata sapa día kawsayninchikman, ñawirispa qillqasqanta, oraspa, chantapis predicaspa. Bendiciones.